En la tago de la laboro, Georgo kaj Rita prenis turisman autobuson por promeni en sia urbo. Ili volis promeni dum la tuta tago. Dum la internacia laborista tago, Georgo kaj Rita prenis autobuson por traveturi sian urbon. Ili intencis excursi en la tuta tago. En la ferio de la unua de maio, internazia tago de la laboro, Georgo kaj Rita eniris en buson por excursi tra sia loĝurbo. Ili deziris turismi tra la tuta tago. Kiam aŭ en kiu tago Georgo kaj Rita eliris el la hejmo aŭ el hejmiĝis por promeni? Por kio la paro prenis autobuson? Kion ili intencis fari en tiu ferio? Tra kie ili volis excursi? Kiom longe ili deziris resti for de la hejmo? Kion vi faris en la lasta tago de la laboro? Ĉu vi memoras? Ĉu vi ŝatas promeni tra via loĝurbo? Ĉu vi kutimas preni buson por foriri el la hejmo? Aŭ ĉu vi preferas uzi vian propran automobilon por tio? Ĉu ofte vi prenas lu automobilon aŭ taksion? Ĉu vi havas motorciklon aŭ biciclon? Dum quiom da tempo vi cutimas promeni en via urbo? Ili iris per metro gis urbo centra stazio, quie ili forsartis cae marcis piede gis la museo de arto. Ili veturis per subtraino gis stazio en la urbocentro, quie ili saltis for cae piedi marcis gis la museo pri arto. Ili ambau metrois, gis ili alvenis en halteion en la centro de la urbo, quie ili elveturigis cae piediris gis la arto museo. Elirinte el la autobuso, au el busiginte, kiel au per kio au per kiu veturilo la geamatoi veturis poste? Gis kie ili veturis metroe? Au gis kie ili metrois? Kie ili el metroigis? Kie ili forsaltis el la subtera veturilo? Kien au al kiu loco ili iris poste? Kiel ili iris al la museo? Gis kie ili iris marchante? Ĉu vi kutimas longe piedi marŝi ekzerciĝante? Kiom longe vi piediras por korpa ekzercado? Ĉu vi havas la hobion piediri sur vojetoj aŭ padoj? Antaŭ ol alveni en la muzeon, ancorau passante tra movi plena avenuo, ili rencontis collegon el la laboro de Georgo. Ili multe plendis pri la stratai bloccadoi. Antau ol atingi la museon, ancorau quiam ili passis tra stratego plena ie movoi, ili rencontigis con labor collego de Georgo. Ili plende critiques la trafic stopicioin. Antau olili alvenis al la museo,
ancora trairante intense agititan avenuon, ili cae collego lau laboro de Georgo interrencontis, cae tiam ili multe criticis la autoblocadoin. Cium la faro rencontis antau ol alveni en la museon, tracie la geamindumantoi passis ciam ili rencontigis cum collego de Georgo. Cia estis la avenuo e la momento de la rencontigio? Ancorau, cie ili trairis rencontinte la collegon lau laboro de Georgo? Cui subite inter rencontis sur strate, pli specifice sur avenue, pricio la rencontita collego cae Georgo plendis. Ciu la trafic stopigioi en via lo giurbo estas criticendai au devas esti criticatai? Ciu ili ocasa sofite dum la tago? Ciom da foioi au ciom foie vi alfrontas autoblocado in dum la semaino? Char prescau neniam nistisias ciu ocasos au ne trafic stopigio, ce dubo, ciu vi cutimas porti materialon pri Esperanto por studi sur strate? Ciu vi memoras ciam vi visitis museon de arto unua foie, au en la unua foio, au la unuan foion? Ciom da foioi vi iam visitis museon pri arto? Ciu unu foie, au unu foion? Du foie, au du foioin? Ciu multi foie? Ciom foie? Ciu vi iam visitis Louvron en la urbo Pariso, Francio, por vidi la faman pentrajon Mona Lisa au Giocondo? Ciu vi iam antaue iam visitis la museon Ermiteio en la urbo Sankt-Peterburgo, considerata la plei granda cae grava museo en Rusujo? Post ciam la paro vidis exponadon pri sculptajoi de Rodin, ili mangis pizzon cae pli malfrue iris al cineio, cie ili spectis filmon pri Aventuro. Visitinte sculptajoin de Rodin, ili mangis en pizzo vendeio cae poste visitis kinoteatron por telespecti filmon de Aventuro. Vidinte exposition de Rodin, ili iris al pizzeio cae poste al filmo teatro, cie ili vidis aventuran filmon. Cion ili vidis en la museo? Pricio estis la exposition? Cies estis la sculptajoi? El musei ginte, cien ili iris? Cion ili mangis poste? Cie ili pizzumis au mangis pizzon? Ciam ili mangis pizzon? Cien ili iris post la pizzoluncio? Cion ili spectis poste? Cian filmon ili vidis? Cian technologion havis la spectita filmo? Ciu vi cutimas visiti kinoteatron? Cium foie vi iras al cineio dum la iaro? Cium cinei filmon vi spectis lasti foie, au en la lasta foio, au la lastan foion? Ciu vi memoras? Elirinte el la cineio, ce la vesperigio, ili decidis iri al Samba Rondo de Geamicoi, en la tradizia parto de la urbo, por dansi cae babili iomete. Post la filmo, ciam vesperigis, ili havis la ideon iri al amica rondo el sambo,
en tradizia quartalo, por iom sambi, cae interparoli. El quinei ginte, en la comencillo de la vespero, ili interconsentis iri al gruppo de sambema y amicoi, en malnova urbo parto, por dansi cae conversatsii dum quelca tempo. Quie ili decidis iri poste, quiu la unua havis la ideon cun iri alla samborondo. Quiam ili iris alla sambarondo, ciu matenice, vesperice, au noctige. Quie estis ilia sambamicaro? Quiai estis tivi iliai geamicoi? Porcio la paro iris alla gruppo de sambo. Ciom longe ili intensis resti ce tivi siai geamicoi? Ciu ili pli dialogis, ol dansis, au pli dansis, ol dialogis? Cion vi opinias, au pensas, au credas? Cian musicon vi plei chatas, ciu sambon, rock musicon, metal rockon, bossa novon, blueson, soulon, forroon, gospelon, ao evangelicalan, romantican, classican, instrumentan, novepocan, psichedelan, electronican, kian, kiu estas la plei conata ao plei fama music stilo en Brasilo. Ancora vantau ol lasse la geamicoin, la paro, accompagnate de uno el ili, iris al libera foireio, por aceti quelca in fructuin. Antau ol ili foriris de la amicara rondo, ili, cune cun sambo ronda amico, visitis popolan foiron, por aceti quelca da fructui. Ancora ne lasinte la amicaron, la geamatoi estis accompagnatai de uno el tiai amicoi por cuniri al popola foireio cae aceti iom da fructoi. Cion faris la paro anta ol el sambrondigi? Cion ili volis aceti en la libera foireio? Cune cun ciu la geamatoi en foireigis? Quiom da fructoi ili intensis aceti? Ciu iom da fructoi? Multom da fructoi? Au neniom da fructoi? Ciu shainas che la foireio estas proxima au mal proxima de la samborondo? Quial popola foireio estas generale nomata libera foireio? Mi supposas che tiel estas char la foiristoi que elaboras em libera foireio, generale ne pagas, ao prescao ne pagas imposto in. Do, dieble similas al libera comerci zono, cae libera flughaveno. Ciu povas este? Ciu em la texto farides clare que ili acetis ao ne la desirita in fructo in. Ciu ili vere acetis fructo in? Se yes, quiom da ili? Ciu vi ne riscas prognoson? Ciu vi cutimas fari acetoin en la foireio? Quian foireion vi pli cutimas visiti? Ciu liberan foireion au ciu foireion de automobiloi? Quie oni acetadas pli mal multi coste? Ciu en popolai foireioi
alciu en super bazaroi, kiom da fructoi, legomoi, cerealoi, kai farunoi, vi kutime acetas por via hejmo. Ĉu multaj, malmultaj, aŭ multegajn? Ancora o promenante, la paro visitis la urban congresseion, por stisii pri la listo de eventoi de la monato. Tiam, ili extisis que ocasos gravega congresso pri medicino. Ancora o dum la traveturo, ili iris a la congres construajo, por informigi pri la monata evento listo. Tiam ili havis scion pri la ocaso de tre grava medicina congresso. Antaŭ ol fini la excurson, ili visitis la centrejon de congressoi, serĉe de la evento tabelo de la monato. Dum ili estis tie, ili sciigis pri ege grava congresso de medicino. Kien la geamindumantoi preferis iri tui poste, lasinte la sambeman amicon, cae ancora o promenante. Por cio ili aliris al la urba congres domego? Serce de cio ili eniris en la congres centrion, au congres construajon? Alirinte la congresseion, ciu ili successis vidi la evento tabelon? Cian evento liston ili vidis? Ciu tagan, monatan, au iaran? Pri cio ili informigis? Cion ili extisis que ocasos en tiu monato? Cia estos la medicina evento? Iam vi unua foie visitis congresseion au congres domegon? Cio ocasis tiam? Ciu vi iam visitis congres centreion en tiu ci au citiu iaro, almenau unu foie? Ciu vi intensas partopreni esperantan nazian congreson en via lando? Se yes, ciam? Cae la venontan universalan congreson de Esperanto? Ciu vice estos? Rita proponis que ili giuu, dum quelque minutoi, bicicladon en ne malproxima urba arbaro. Do, ili iris tien, luis bicicloin, cae biciclis gioie. La matino de Georgo sugestis que ili iom distrigiu bicicle en ne fora urba arbaro. Tial ili eniris en gin, lue prenis du bicicloin, cae due biciclis. Rita faris la proponon que ili promenu bicicle quelque da minutoi en proxima urba arbaro. Do, enirinte tien, ili luprenis du bicicloin cae plezure promenis per ili. Ancora dum la promeno cae post la visito alla congresseio, cion Rita proponis che ili faru? Cion longe si sugestis che ili biciclu? Cie ili biciclos lau sia propono? Cien ili eniris por bicicli? Ciel ili intensis distrigi quelcae minutoin en la urba arbaro? Cion ili luis ce la enireio de la urba arbaro? Cium veturilon vi pli preferas por promeni distrigi? Ciu vi havas biciclon? Se yes, quia di estas? Ciu simpla? Au ciu cun rapidumoi? Ciu vi plezure biciclas tra la stratoi de via logiurbo? Au ciu vi estas profesia biciclisto? Noctigis. La geamantoi sidis en restauratio por vesper mangi
cae vidi ventro dancson, ili mangis multe, char ili estis mal satai. Venis la nocto, la geamatoi iris al mangeio, por mangi cae miri dancson de la ventro. Ili mangegis protio, che ili mal satis. Estis la nocto, la ge promenantoi vesper mangis en restauratio, quia ili spectis ventro dancson. Ili mangegis, char ili havis mal saton. Quio venis post la vesperigio? Ciu la nocto en la urbo, quie vi vivas, estas mal luma au luma? Quian lumon havas la noctoi de la grandai urboi, ciu naturan au electran? Quion la paro aliris en tiu feria nocto? Por quio ili aliris al tiu loco? Quion ili volis? Quian danson ili spectis? Quial ili mangis multe en la vesper mangio? Ciu vi shatas vidi ventro danson? Ciu vi iam visitis ventro danseion? Se yes, quion foie? Ciu vi shatus lerni ventro danson? Ciu vi cutimas vesper mangi en restauratioi cune cun iu? Ciu vi iam antaue iam vesper mangis ce candel lumbo cun iu? Se yes, quiam? Se ne, quial? En la vesper mangio, ciu vi trincadas cafon cun lacto au sen lacto? Quiam vi pli trincas cafon? Ciu en la vesper mangio, en la maten mangio, au en la tag mangio? Revenante al la heimo, ili longe admiris la brilantan lunegon cae rigardis la tre brilain lumoin de la urba nocto. Ili estis lazai, sed felicai. Ciam ili revenis heimen, tiam ili longtempe miris la grandan rondan lunon cae attentis la fortan lumibrillon de la nocto super la urbo. La lazetso venkis ilin, sed ili giuis. Dum la reveno al la domo, ili giue vidadis la brillan plenilunon, cae rimarcis che la urba nocto estis tre luma. Ili lazis, sed estis tre contentai. Revenante al la heimo, quion ili admiris? Quia estis la luno en tiu nocto? Quiom longe ili miris la lunon? En tiu momento, quion ili rimarcis pri la urbo? Quiel au per quia veturilo certe ili revenis al la domo? Ciu ili estis lazai au mal lazai? Quial? Quiai ili estis malgrau la lazigio au lazetso? Ciu certe ili tre shatis tiun ferian tagon? Quial? Ciu vi cutimas admiri la plen lunon sur la cielo? Dum la plen luno, ciu la nocta cielo super via loggiurbo estas plena i steloi?